معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. وعليكم السلام. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadhana syahran mubarakan wa farada 'alaina as-siyama li ajli taqwa.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المجتبى وعلى آله وصحبه أهل التقى والوفاء أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز من اتقى فقال تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Hadirin jamaah salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat hidayah dan ma'unah yang telah diberikan kepada kita. Sehingga sampai saat ini kita semuanya masih bisa melaksanakan kewajiban kita, yaitu beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan semua amal ibadah yang kita laksanakan senantiasa mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam tak lupa senantiasa kita haturkan untuk baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semuanya bisa menjadi umat beliau yang setia, bisa menjadi umat beliau yang istiqomah di dalam melaksanakan sunnah-sunnahnya. Dan semoga kelak di akhirat kita semuanya mendapatkan syafaat dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagai khatib, saya berwasiat untuk diri saya pribadi dan untuk para jamaah pada umumnya. Marilah kita senantiasa meningkatkan kualitas iman kita, kualitas takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan selalu menjalankan semua yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi semua yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan melaksanakan perintah Allah dan menjauhi semua yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, kita dicatat oleh Allah sebagai orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Puasa bulan suci Ramadan adalah suatu ibadah yang wajib kita laksanakan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 183. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang artinya, hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Puasa Ramadan merupakan salah satu rukun Islam dan kita selaku umat Islam wajib melaksanakan. Sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Abdillah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buniyal Islamu ala khamsin, syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa saumi Ramadan.
rawahul Bukhari wa Muslim. Yang artinya diriwayatkan dari Abdullah radhiyallahu an, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Islam dibangun di atas 5 dasar. Yang pertama, bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah utusan Allah. Yang nomor 2, mendirikan sholat. Yang nomor 3, menunaikan zakat. Yang nomor 4, haji. Dan yang nomor 5, puasa bulan Ramadan. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, puasa bulan Ramadan mempunyai banyak keutamaan-keutamaan. Di antaranya ada 4 keutamaan yang akan kita peroleh, yang akan kita raih jika mana kita bisa melaksanakan ibadah bulan suci Ramadan. Yang pertama adalah orang yang berpuasa dijauhkan dari api neraka. Sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu an qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man shoma yauman fi sabilillahi ba'adallahu wajhahu 'anil nari sab'ina kharifan rawahu Muslim. Yang artinya diriwayatkan dari Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu an, ia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa berpuasa 1 hari di jalan Allah Subhanahu wa taala, akan dijauhkan dirinya dari api neraka sejauh perjalanan selama 70 tahun. Hadis riwayat Muslim. Sedang keutamaan yang kedua, puasa Ramadan sebagai perisai, sebagai benteng diri bagi kita yang melakukan ibadah puasa. Sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-siyamu junnatun. Yang artinya diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu an, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, puasa itu adalah perisai bagi mereka yang melakukan. Hadis riwayat Muslim. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun keutamaan yang nomor 3 bagi orang-orang yang berpuasa adalah memperoleh 2 kebahagiaan. Yang pertama adalah ketika melaksanakan buka puasa, dan yang kedua ketika berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala lis-shaimi farhatani, farhatun inda iftarihi wa farhatun hina yalqa rabbahu azza wa jalla, rawahu Ahmad. Yang artinya diriwayatkan dari Abi Hurairah radhiyallahu an, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, orang yang berpuasa memiliki 2 kegembiraan. Yang pertama saat berbuka puasa, dan yang kedua saat menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun keutamaan yang keempat bagi orang-orang yang berpuasa adalah akan diampuni semua dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi, rawahul Bukhari. Yang artinya dari Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang berpuasa di bulan suci Ramadan karena iman dan mengharap ridha dari Allah Subhanahu wa taala, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu
Hadis riwayat Bukhari. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian tadi 4 keutamaan apabila kita bisa melaksanakan puasa bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan selama kita berpuasa di bulan suci Ramadan, Allah Subhanahu wa taala memberi kita kekuatan, memberi kita kesehatan agar kita bisa melaksanakan puasa bulan suci Ramadan dengan sempurna dan akhirnya kita mendapatkan keutamaan-keutamaannya dan kita menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم افتح قلوبنا وقلوب أولادنا وقلوب تلاميذنا فتوح العارفين. اللهم اجعلنا وإياهم من الفائزين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر.